Den cuadro di maneho pa preveni criminalidad, Cuerpo Policial Aruba a tene un curso special e siman aki pa tur comerciante cu negoshi den Paseo Herencia Mall. Inspector di polis encarga cu investigacion riba practica criminal aki a comparti ultimo den tecnologia con pa detecta e transaccion aki. Un grupo di trahado a sinta cu mas entusiasmo pa sigui e curso aki di mas cerca y a duna splicacion, pero tambe a mustra ilustracion y hasta material visual pa asina, den un forma facil, siña comunidad con pa detecta un credit card falso. Ultimo tempo nos a ripara cu tin un pico di uso fraudulento di metodo di pago, dus sea cu cash, placa americano of cu credit card. Y e onderzoek ta mustra cu credit card nan ta uso fraudulento on the rise. Of e tienda nan den Paseo Herencia nan a wordo getarget den pasado pa e persona nan aki y nos a ripara cu nos tin cu eigenlijk educa e merchants nan cu ta ifo keep let op riba nan y e punto nan, dus e prevencion eigenlijk pa cu e fenomeno aki. E siman aki ainda, polis a detene dos sospechoso for di Inglatera cu a purba pasa un credit card falso den un joyeria riba strip di hotel high rise. Ora cu a bay den un camber di hotel, a topa cu un cantidad di kaarchi falso y producto nan cu nan a cumpra cu e kaarchi aki. Obviamente, tin mas grupo operando riba nos isla tambe, tin algun venezolano sera pa e mesun tipo di delito aki.